Ég þakka fyrir tækifæri til að fá að segja aðeins frá þessari merku sögu Silfurbergsins hérna og áður ég set í gang glæru sýningu þá langaði mér nú að sýna ykkur hérna Silfurbergskristall svo að þið hafi nú séð hvað þetta snýst allt saman Margir hafa nú eflaust séð svona silfurberg annaðhvort frá helgustöðum eða erlendis frá ætli þetta sé ekki frá Mexíkó. En það hefur nú allt svo sem nákvæmlega sama útlit, sama hvaðan það kemur. En ég ætla sem sagt að renna yfir mjög stuttu máli þessa hérna svona ákveðna punkta í þessari sögu sem við feðgar tókum saman og er hægt að lesa nánar í þessari bók sem að eins og María nefndi kom út á síðasta ári. Og kannski get nefnt það að Leó sem sagt svona varð sjálfur áhuga samur jarðfræði þegar hann hérna var í sumarvinnu að aðstoða breskan jarðfræðing George Walker við að kortleggja jarðfræði Austurlands. Walker var mikill frumkvöðull í þeirri vinnu og meðal annars þá kortlagði hann þarna jarðlög í kringum Reyðafjörðar eldstöðuna sem er sem sagt gömul megin eldstöð sem er sunnan megin í Reyðafirði og umhverfis hana er ákveðið belti þar sem að kann man segja eru svona hagstæð skilyrði fyrir silfurberg til að myndast. Og silfurberg finnst svo sem allt land í svona litlum hvítum kristöllum og það er hægt að finna það á húsveggjum í Reykjavík og víðar þar sem þeir hafa verið notaðir í svona steiningar. En oftast, eins og ég segi, þá eru það kristallar sem eru kannski nokkri millimetrar stærð og oft svona hvítir og óreglulegir. En það sem var sérstakt við silfurbergið í norðan megin í Reyðafirðinum var það var alveg ótrúlega tært og í ótrúlega stórum og nánast fullkomnum kristöllum og sem að sumar heimildir allavega segja hafi náð alltaf nokkrum metrum að stærð og það er hægt að tímasetja nokkur nákvæmlega hvenær svona fólk veitti þessu athygli. Það voru skrifaðar hérna Íslands lýsingar á 17. öld þar sem að framanna var ekki minnst neitt á silfurberg eða neina kristalla sem að hefði fundist í Reyðafirði. Þórður Þorláksson biskup í Skálholti skrifaði eina Íslands lýsingu sem að gefa var út 1666 en síðan bara örfáum árum seinna þá teiknaði hann þetta kort og gaf Danakonungi sem þá var að taka við og þar er skrifað hérna með latínu eða á latínu segir við Reyðafjörð að þar finnist mikið magn af gegnsæjum steini sem líkist kristall. Það er að segja líklega á hann þar við að það líkist kvartsi en það var nú fyrir þá sem að þekktu til þá var nú ljóst að þetta var ekki kvarts heldur eitthvað annars konar efni og þannig að svipaleiti sem áður en að hérna Kristján tekur við sem konungur þá er það Friðrik III sem að ræður ríkjum í Danmörku og hann einmitt sendir þarna með konungsbréfi hérna dagsettu 1668 steinsmið til Íslands til þess að sækja þennan íslenska kristall. Þannig að
akkurat á þessum tímapunkti í kringum 1668 hefur fólk gert sig grein fyrir að þarna væri hugsanlega einhver verðmæti eða allavega eitthvað óvenjulegt sem að væri hægt að finna og kannski hefur konungurinn ætlað að hagnast eitthvað á þessu hann hefur kannski metið sem svo að þarna væri mögulega einhverir eðalsteinar en svo var nú ekki það reyndist vera svona frekar brothætt þetta silfurberg og veðraðist auðveldlega og erfitt að slípa það til og þannig að það svo sem gagnaðist ekki mikið svona sem svona eðalsteinn en einhverjir af þessum kristöllum höfnuðu hins vegar í Hafnarháskóla hjá Rasmusi Bartoli nokkrum sem var þar prófessor og hann féll alveg fyrir þessu efni, getum að sagt, þessu undarlega efni sem hann líka kallar íslenska kristalla og hann gaf út þetta hefti 1669 í Kaupmannahöfn sem að í raun og veru er upphaf kristallafræði og ljósfræði fastra efna, getur maður sagt. Það er bara við það að fá þetta silfurberg frá Íslandi í hendurnar gat þessi Bartolín gert rannsóknir sem að núna voru aldrei höfðu áður verið mögulegar og þannig svona sett í gang ákveðna þróun sem að reyndu tók síðan langan tíma að svona að taka flugið, getum að sagt, en þessi punktur þarna við 1669 er ansi mikilvægur. Hann hafði sérstakan áhuga á ljósbroti sjálfur, hann var einn af fáum dönum sem þekkti Descartes persónlega og Descartes hafði ritað um ljósbrot og sett fram ljósbrots lögmálið sem að var tíma kennt við hann. En það lögmál gat með engu móti útskýrt hvað var að gerast í þessu silfurbergi af því að eins og þeir vita sem að hafa handleikið svona silfurberga þá með því, ef maður horfir í gegnum það þá sér maður allt tvöfalt. Og lögmál Descartes hafði enga skýringu á því og þetta fannst Bartolín náttúrulega stórmerkilegt. Og hann gat svo sem sjálfur ekki fundið neina góða skýringu á þessu en hann vildi vekja athygli á þessu sendi þessa kristalla út um alla jarðir meðal annars niður til Hollands til Christian Huygens sem var síðar meðal þekktustu vísindamanna í Evrópu. Hann hafði verið að smíða líka kenningar um eðli ljóssins og útbreiðslu þess. Og þegar hann fékk silfurbergi í hendurnar þá sá hann líka hans kenning um ljósútbreiðslu og ljósbrot passaði ekki við þetta undarlega efni. En hann lá yfir silfurberginu árum saman þanga til hann loksins gat fundið út hvernig ætti að láta þessar hugmyndi sína passa við þá hegðun sem að silfurbergi sýndi og skrifaði stórmerka bók sem konur reyndar ekki út fyrir 1690 en það sem hann útskýrir eðli ljós og ljósbrots og sérstaklega eins og sést þarna í titlinum hegðun ljós í þessum dularfulla íslenska kristall. Fleiri vísindamenn fengu silfurbergskristalla og rannsökuðu þá, einn þeirra var Isaac Newton en hann svona eiginlega markvist og viljandi fjallaði mjög lítið það af því að það passaði eiginlega ekki við hans eigin kenningar um eðli ljóssins og útbreiðslu þess þannig að hann svona sópaði þessu svolítið undir teppið og líka kenningum Huygens frá Hollandi sem að voru svolítið annars eðlis þannig að
það var ekki fyrir en mun seinna sem sagt í annari útgáfu af bók Newtons sem sagt þessari þekktustu bók hans um ljósfræði að hann minnist á Silfverberg í svona neðmálsgrein og velti fyrir sér kannski sé nú eitthvað við ljósið sem að sé ekki enn alveg skilið sem að valdi því að það hegði sér eins og það gerir í þessu sérstaka efni. Og það liður síðan 100 ár eiginlega þar sem að þessi sérstaki eiginleiki ljós var áfram hulinn og engin svo sem mikið fjallaði það enda höfðu áhrif Newtons verið svo mikil að það þorði nú engin að andmæla honum. En þarna eftir aldamótin 1800 þá kemst aftur hreyfing á hlutina. Það sem sagt franskur verkfræðingur Malu sem að að gera tilraunir með Silfverbergi af því að franska vísindaakademían var þá búin að ákveða að halda verðlaunasamkeppni ljósbrot í Silfverbergi og hann var einn af þeim sem vildu leggja fram tillögu í þessari keppni og hann sat í íbúðinu sinni með silfurbergskristalla og víð og dreif og leit fyrir tilviljun síðan út gluggann í gegnum eitt svona silfurbergskristall og horfði á gluggana í Luxemburgar höllinni akkurat þegar sólin var að setjast þannig að sólin speglaðist af gluggunum í höllinni og innum gluggana á íbúðinni hans og í gegnum þennan silfurbergskristall og það var til þess að hann áttaði sig á því að það hefði breyst eitthvað eðli ljósins við það að speglast af þessum gluggum og þetta gat hann notað til að rekja sig áfram að því sem að hérna við vitum núna að ljós er ekki bara ljós með lit og styrk og stefnu og svoleiðis heldur hefur það líka þennan eiginleika sem að við í dag köllum skautun og af því að Malu sá fyrir sér að ljósið væri einhvers konar svona litlar agnir þá var hans hugmynd svo að það væru á þeim einhvers konar svona pólar eða eins og segulpólar en seinna var það landi hans Fresnel sem að kom upp með þá lýsingu á ljósinu sem að við könnumst betur við í dag það segja að ljósið sé bylgjuhreyfing og að þessi skautun ljósins vísir þá til þess hvernig í hvað stefnu þessar bylgjur eru að sveiflast. Og þegar þetta gerðist þarna í upphafi 19. aldar þá fór af stað gríðarlega mikið af rannsóknum á ljósi, eðli ljós og víxlverkun þess við ýmiss konar efni og mikið af því gekk út á að rannsaka þetta nýfundna fyrirbæri, þessa skautun ljósins og hvernig hún breyttist til dæmis við það að ljós speglaðist af yfirborðum eða færi í gegnum ákveðna steintegundir svo framis og það voru tveir sérstaklega hvað miklir þar, það voru Bio og Arago sem voru að gera rannsóknir á þessu sviði, þeir voru svona oft mjög ósammála en og rífust heiftarlega í frönsku akademíunni en eitt af því sem að bio uppgötaði var það að ef að ljósgeisli sem hafði ákveðna skilgreinda skautunarstefnu fór í gegnum sykurlausn þá allt í einu snerist þessi skautunarstefna og eftir því hvernig sykur þetta var sem að var ljósið fór í gegnum þá gat skautunum verið að snúast réttsælis eða rangsælis og með þessari aðferð gat hann gert alls konar tilraunir sem ekki höfðu áður verið mögulegar þar að segja hann gat framkallað ýmis efnahvörf á sykri og séð hvernig skautunar snúningur ljóssins var að breytast og eitt af því sem að hann gerði auðvitað án þess að almennilega vita hvað hann var að gera af því að þarna vissu menn næsta lítið um byggingu sameinda og svoleiðis að
en það sem hann gerði var til dæmis að taka sig lausn af súkrósa sem að semst hefur jákvæðan snúning og með því að hita hana upp eða meðhöndla í sýru þá framkalla svo kallað hérna vatnsrof og í raun og veru breyta þessu í glúkósa og frúktósa sem að hafa sitt hvort skautunarsnúninginn en frúktósi hefur meiri skautunarsnúning til vinstri þannig að heldina þá breytir þetta skautunarsnúningi lausnarinnar. Og þetta var náttúrulega gríðarlega áhugavert og svona gaf fólki nýtt tól til þess að stúdera líka gæði sykurlausna og það og sykur tegundir og það var liðu kannski 50 ár og þá var þetta orðið að svona staðal mæli aðferð í öllu eftirliti með innflutningi og framleiðslu á sykri í Frakklandi að minnsta kosti. Svo tóku rannsóknirnar enn mikið stökk þegar William Nicol í Skotlandi uppgötvaði það að maður gæti með því að nota silfurbergskristalla smíðað svona prisma sem að var svo kallað eftir honum og kallað Nicol prisma sem að gat í raun og veru í staðan fyrir að skipta upp ljósi í tvær skautunarstefnur þá bara útilokaði það aðra skautunarstefnuna þannig að þetta virkar sem það sem við köllum svona skautunar sía og gerði það svona tiltölulega einfalt að búa til skautað ljós úr óskautuðu ljósi eins og sólarljósi eða kertaloga eða einhverju svo leis og með þessu var hægt að smíða enn fullkomnari mælitæki sem var hægt að nýta í ýmsum tilgangi en á sama tíma var líka farið að bera á miklum skorti á silfurbergi af því að það var engin skipulagður útflutningur á þessu efni frá Íslandi, það hafði bara slysast svona í hendurnar á vísindamönnum í Evrópu af því að einhverjir höfðu verið á ferðum landið og sent tilfallandi eintök af svona kristöllum en þegar þetta fór að sýna sig að vera svona mikilvægt í rannsóknum og jafnvel iðnaði að þá náttúrulega stór jókst öll eftirspurn eftir silfurbergi þannig að franska stjórnin sendi 1945 mann sérstaklega til Íslands til að hérna sækja silfurberg og sú heimsókn var hún hefur kannski lifað í minningunni meira fyrir þær sakir að hann tók með sér búna til þess að taka ljósmyndir og það voru fyrstu ljósmyndir sem að teknar voru á Íslandi og tvær þeirra hafa varðveist og sína sem þetta Reykjavík árið 1945 en þessi Clouseau Hamar tilgangur hans með þessari Íslandsverð var fyrst og fremst að sækja meira silfurberg til vísindarannsókna. Pasteur var einn af þeim sem að hélt áfram þessum rannsóknum sem að B.O. hafði byrjað á og var að velta fyrir sér svona skautunarsnúningi í vínsýru meðal annars og það sem að var dularfullt á þessum tíma að þessi skautunarsnúningur sem að sást í svona sykurlausnum, hann sást bara í lausnum úr efnum sem höfðu orðið til í náttúrunni. Ef að það voru sambærileg efni voru búin til á tilraunastofu, þá voru þau alltaf alveg óvirk með tillit til þessa skautunarsnúnings og þó þau væri efnafræðilega nákvæmlega eins og hinn. Og það var Pasteur sem að raun og veru fann lykilinn að þessu að það sem að hann áttaði sig á var að þegar efni eru búin til í tilraunastofu þá verða þau til í tveimur útgáfum, sum efni ekki öll, en það eru efni sem að geta orðið til í tveimur útgáfum og önnur þeirra
snýr ljósinu til vinstri og hinn snýr ljósinu til hægri og ef þær eru í jöfnum hlutföllum þá styttir þetta hvort annað út og niðurstaðan verður 0. Í náttúrunni hins vegar verða öll þessi efni bara til í annari útgáfunni og þetta af þessu spratt heilmikil umræða um eðli og uppruna lífsins og hérna menn veltu mikið fyrir sér hvernig gæti staðið á því að þetta að náttúrun hefði þessi svona með öðrum á annan hátt heldur en hvað maður segja þegar efni voru framleitt í tilraunastofu og það var síðan á grunni sambærilegra rannsókna sem að Van 't Hoff og Joseph Lebels raun og veru áttuðu sig á því að kolefnis tengi í sameindum eru gefa þeim þrívíða byggingu áður hafði nú verið talið að sameindu væri svona meira minna bara flatar en og það aftur náttúrulega gjörbreytti allri lífrænni efnafræði og lífrænni efnafræði vissuleiti líka og Van 't Hoff fékk einmitt fyrstu Nóbelsverðlaun sem að voru veitt í efnafræði. En eins og ég sagði þá var fjöldin allur af mælitækjum sem að voru sett upp með svona silfurbergs kristöllum. Hérna það voru smásjár fyrir jarðfræðirannsóknir eða líffræðirannsóknir. Það voru stjörnusjónaukar til að mæla birtustig stjarna og í öllum þessum tækjum eru leynast hérna silfurbergs kristallar einhverstaðar og Nikol prismu. Það voru sykurmælar fyrir læknastofur þar sem að voru að mæla sykur í þvagi til að greina sykursýki og fleira og fleira. Það var rannsóknir á steindum og ýmsum og öðrum jarðefnum og á geislun sólarinnar og endurkasti efna og ljós tvístrun í lofthjúpnum og svo framvegis og svo framvegis. Allt og langt mál að vera kannski að telja það allt upp hér. En þegar þarna var komið í sögu þá höfðu nú aukist talsvert útflutningur á silfurbergi frá Íslandi og lengst að voru það Karl Tulinius á Eskifirði sem að stóð fyrir því svona á seinni hluta 19. aldar og aðeins fram á þá 20. Og þarna eru menn skýtur fyrir haus að höggva silfurberg úr námunni en auðvitað var kannski lítil meðvitund um það á Íslandi hvað raunverulega yrði um allt þetta silfurberg. Því var bara skipað út og svo var það farið. Það voru engin, svo vitað sé, engin mælitæki á Íslandi til með silfurbergi eða nei, nokkra rannsóknir sem voru gerðar hérlendis. Silfurbergi nýttist heilmikið áfram í rannsóknum á eðli ljóssins og Faraday var einn af þeim sem að gerði tilraun með silfurberg og sýndi fram á að ljós væri tengt rafsviði og segulsviði á einhvern hátt og það var síðan Maxwell sem að batt það saman í svona stærðfræðilegan búning með því sem við köllum núna Maxwells jöfnur sem að lýsa því hvernig ljós útbreiðsla á sér stað sem sveiflur í rafsviði og segulsviði. Og Maxwell átti einmitt tvö svona silfurbergsprismu sem hann fékk gefins frá William Nicol sjálfum þegar hann var ungur skólapiltur og varðveitti þau alla ævið og taldi þau meðal sinna verðmætustu eigna. Og áfram heldur rannsóknir, röntgen gerði tilraunir á silfurbergi og svo nýttist hans uppgötvun á röntgen geislunum til þess að rannsaka kristalla og einn af fyrstu kristallum sem var rannsakaður með svo kallari röntgen dreifingu var silfurberg
og Röntgen fekk einmitt fyrstu Nobelsverðlaun í eðlisfræði og svo fylgdu aðrir og eftir Max von Laue sem að fekk Nobelsverðlaun og Bragg feðgarnir sem fengu Nobelsverðlaun fyrir sínar rannsóknir. Og það voru fleiri Nobelsverðlaunahafar sem höfðu unnið með á einhverjum tímapunkti Silfverberg. Og síðan hélt þróunin áfram og þegar var komið fram á 20. öldina þá var verið að nota silfurbergskristalla í mynd, þráðlausum myndsendingum í sjónvarpsútsendingunum frá Ólympíuleikunum í Berlín 1936 og svo framvegis og svo framvegis. Og þá kannski fólk að spyrja sig af hverju það hafa aldrei heyrt meira þetta silfurberg eða þessa sögu af því að það hefur nú í raun verið mjög lítið verið fjallað hana en það sem gerðist þarna á svipuðum tíma sem sagt á fyrirhluta 20. aldar var það að þessi bandaríski uppfinningamaður Edwin Land sem að hérna nú líklega næst þekktasti uppfinningamaður þar í landi og eftir Edison hann hafði einsett sér að finna einhverja betri leið til þess að útbúa skautaljós heldur en að nota svona silfurbergsprismu. Hann kynntist sjálfur því hvernig svona silfurberg virkaði þegar hann var í sumabúðum sem ungu drengur og hann var hann var allavega orðinn tvítugur þegar hann var síðan búinn að sækja einkaleyfi í Bandaríkjunum á því hvernig maður gæti búið til svona plastfinnu sem hefði sömu sem skautunar eiginleika eins og svona silfurbergsprisma og upp úr því stofnaði hann fyrirtæki sem að hann kallaði Polaroid Corporation og framleiddi síðan myndavélar sem að kannski fólk tengir sérstaklega við þetta nafn sem Polaroid en Polaroid vísar í raun og veru í þessar skautunarsíur sem að hann byggði fyrirtækið á upprunalega. Og þegar það tækni var komin til þess að í raun og veru framleiða svona þinnur í eins miklu magni og hver vildi þá var nú engin ástæða lengur til þess að vera fara á afskipta staði og grafa upp kristalla upp úr einhverjum námum. Nema þá í einhverjar mjög sérhæðar tilraunir. Þannig að þá hérna datt þessi notkun á silfurbergi verulega niður. En eiginlega 250 ár þarna undan hafði silfurberg í raun og veru aðeins fundist á þessum eina stað í heiminum, Helgustöðum í Reyðafirði og það var ekki fyrir en á fyrstu áratugum 2000 aldarinnar sem að eitthvað af silfurbergi fór að berast frá öðrum stöðum í heiminum. Þannig að, og þess vegna er það líka á erlendum tungumálum kallað eftir Íslandi og nefnt Iceland spar til dæmis á ensku og sambærilegt í öðrum tungumálum. Þannig að þetta var nú svona hrað útgáfan af þessari sögu sem að hefur síðan marga fleiri anga sem að er hægt að lesa í þessari bók en ég annars þakka bara fyrir mig. Ég þakka þér kærlega fyrir, Kristján. Nú höfum við nokkrar mínútur í spurningar. Það er engin komin ennþá en er ekki einhver þarna úti sem að vill kasta fram einni spurningu eða svo? Þetta hefur greinilega verið mjög skýrt hjá mér. Það er ekkert sem kemur ennþá. En ef þið eru eitthvað feimin við þetta, þá er ég viss um að þið megin nú örugglega setja ykkur samband við Kristján eða það sem ennþá betra er að kíkja á bókina. Ég er með hana hérna borðinni mér og afskaplega áhugaverð bók. Ég ætla alveg örugglega að lesa í gegnum hana. Já, heyrist í mér ennþá. Er ég... Já. Já, ég ætla kannski að nefna það sem að
ef ég svona tilgangur með bókinu var náttúrulega svona að segja þessu sögu Silfurbergsins og það náttúrulega fjallað þessi atriði sem ég hef farið í gegnum hér en líka svona reyndum við svona setja þetta í samhengi við vísindasöguna bara almennt á þessu tímabili og svona líka þennan kontrast sem að á milli svona menningalífsins í Evrópu á þessum tíma og vísinda rannsókna og svona og svo þess sem að var að gerast á Íslandi. Þannig að það verða náttúrulega alveg gríðalega breytingar á þessum tíma frá 17. öld og vel fram á þá 20. Og svona eftir að fólk loksins gerir sig grein fyrir hverslags verðmæti um að ræða í þessari Silfurbergsnámu að þá svona náttúrulega hleypur pólitík í þetta sumir sem að voru að framkvæma einhverja vafasama gjörninga í tengslum við það sem að þannig að það svona bókin segir frá ýmsu fleiru heldur en því sem að ég hef nefnt hér. Mm-hmm. Heyrðu, það eru reynda komna núna nokkrar spurningar. Sú fyrsta er einmitt hagnaðist Ísland á Silfurberginu? Já, já, það var sko þannig að ríkið ákvað að kaupa sem sagt námuna eða sem sagt landið sem að náma tilheyrir að öllu leiti og leigja síðan út sem sagt námuréttindin þannig frá seinni hluta 19. aldar og ríkissjóður hérna fékk tekjur af þessu sem það fékk helmings hlut í tekjum af sölu á Silfurbergi alveg eins lengi og þessi silfurbergsvinnsla stóð sem að var eitthvað fram yfir fyrir heimstyrjöld. Mm-hmm. Það er hérna nafnlaus sem að segir kæra þakkir fyrir frábærum fyrirlestur. Hvar annars þar í heiminum að finna Silfurberg? Já, það var fyrst sem að það fór að berast Silfurberg frá Suður Afríku og síðan Bandaríkjunum, Montana held ég aðalega og síðan svona eftir því sem leið á 20. öldina þá fór það að finnast á enn fleiri stöðum. Í Mexíkó og fleiri löndum í Afríku, minnum í Kína, þannig að það er í dag er hægt að fá silfurberg frá mörgum uppsprettum en eiginlega ekki frá Íslandi af því að náman hér hefur verið friðuð síðan 1975 þannig að tæknilega séð er bannað að taka upp neitt silfurberg þar. Ef að eitthvað er eftir yfir höfuð, það er nú ekki mikið nema bara í svona litlum mulningi. Næsta er líka frá ónafngreindum. Veist þú einhverja rannsóknir sem eru í gangi núna með Silfurberg? Já, Silfurberg er ennþá hægt að kaupa og það er stundum notað í svona ljós rannsóknum. Ef að fólk þarf að fá eða sem útbúa ljós með alveg mjög vel skilgreinda skautunarstefnu til dæmis að þá er betra að nota silfurbergsprismu heldur en svona ódýrar skautunarsíður en það er bara í mjög sérstökum tilgangi sem það er nota væntanlega af því að það er svona ætla að sé ekki svona 500 sinnum dýrara heldur en að kaupa hins einn kaupa svona plast skautunarsíður. Þannig að en svo hefur fólk verið að reyna að velta fyrir sér líka hvernig þetta silfurberg myndast og ég hef svo sem ekkert farið inn á það en það er alveg þarf alveg mjög sérstakar aðstæður og örugglega gríðarlega langan tíma til þess að svona stóri kristallar geti myndast. Það hefur engum tekist raun og veru að endurskapa það ferli. Og hugsanlega hefur það tekið nokkur 100.000 ár
fyrir þessa stóru kristalla að myndast niður í jörðinni og hitastig til dæmis má ekki breytast meira heldur en 2-3 gráður á þessu 500.000 ára tímabili eða svo sem að er alveg ótrúlegt þegar maður hugsar það. Nafnlaus spyr, þekkist engin annar kristall eða steinn í náttúrunni sem hefur þessa ljósbrots eiginleika? Jú, það kom síðan í ljós seinna meira að það eru mjög margi kristallar sem hafa sambærilega ljósbrots eiginleika en þeir eru miklu minna áberandi í flestum efnum og í sumum efnum eru líka annars konar svona, hvað sé, skautunarháði ljós eiginleikar í steindum eins og turmalín til dæmis það var svolítið nota stundum svo voru búni til kristallar sem sagt hérna sem að líka höfðu sambærilega eiginleika saltpéturs kristallar til dæmis og svo svona tilbúin efni ýmis þannig að þetta er algengt en á þeim tíma sem þetta uppgötaðist og þessi nokkur hundra ár þar á eftir þá var silfurbergi eini kristallin þar sem að þetta var svona greinilegt og þar sem að kristallin sjálfir voru svona óbáslega stórir og einsleitir og gegnsæir. Nafnlaug segir frábær fyrirlestur en hvað segir þú með að víkingar hafi notað silfurberg til að rata? Já, það geta verið farið alveg sér fyrirlestur í það, sko, af því að hérna ég er með heilan kafla það í bókinni, einmitt af því að það hefur verið svo mikið í umbræðinni og sumir virðast nú vera farinir að taka því alveg sem gefnum sannleik að víkingar hafi notað silfurberg til sem einhvers konar svona siglingarstein, en raun og veru er ekkert sem að styður þá kenningu raunverulega. Það er mjög hæpið að víkingar hafi nýtt sér þennan eiginleika silfurbergsins og hæpið að þeir hafi yfir höfuð þekkt silfurberg en af því að þetta svona einhvern veginn er svo skemmtileg hugmynd að þá hefur hún náð alveg ótrúlegu flugi á síðustu árum. Er við Höskuldur spyr, eru ekki fleiri silfurbergsnámur á Íslandi og er það ekki eins gott og í náminu á Helgustöðum? Já, það er rétt, það finnst silfurberg annars staðar en það hvergi sko var nógu mikið að því eða í nógu miklum gæðum til þess að nokkur sinni borgaði sig að vinna það. Það er við höfn í Hornafirði og Vestfjörðum reynda líka en Helgustaðanáman hafði algjör að sérstöðu hvað þetta varðar. Nafnlaus segir mista fyrstu 3 mínútum fyrirlestursins en langaði vita hvort eitthvað er vitað aðstæður og aðbúna námumanna í námunni, laun og svo framvegis. Það hefur nú kannski ekki mikið verið kannað en eflaust er hægt að finna einhverjar upplýsingar það á til dæmis á Þjóðskjalasafninu. Þar eru heilmikla möppur með skjölum frá þessum námarekstri og eins og ég segi þá var þetta oftast sem þetta var á hendi einkaaðla í raun og veru þessi rekstur en það voru gefnar náttúrulega skýrslur þar sem var gert grein fyrir hversu mikið silfurberg hefði verið grafið upp og í hvaða gæðum og fyrir hvað það hefði verið selt og svo framvegis. Ég hef ekki séð neina nákvæmar tölur um laun eða svoleiðis, það var ekki annað en það að þegar síldarævintýrið hófst þarna fyrir austan, sko, þá var allavega mjög erfitt að keppa við þau laun sem var hægt að fá í síldinni. Þannig að þá var svolítið erfitt að fá fólk til þess að vera að vinna í námunni á meðan.
Ragnar Sigurðsson segir, mig langar til þess að þakka fyrir bókina og fá að spyrja nokkura spurninga og hann er komin hérna með eina spurningu. Eru til hreyfimyndir á vefnum sem sýnar snúningin á myndunum tveimur eins og lýstir í bókinni? Nei, ekki sem ég hef séð allavega. En það náttúrulega bara mjög góð hugmynd. Ég ætti nú kannski bara að reyna að fá einhvern til þess að útbúa svoleiðis. Af því að ef maður hefur ekki, ef maður svona býr ekki svo vel að geta bara sko, átt svona silfurbergskristall sjálfur til þess að prófa. En það er hægt að panta silfurberg á netinu ef maður vill sko í hérna örugglega gegnum einhverja svona vefsíður sem sett bæði fyrirtæki sem selja svona kristalla eða bara það svona Amazon ekki það ég ætla að sett ábyggjast það hvað nákvæmlega maður fær ef maður kaupir svoleiðis en hérna ég hef ekki prófað sjálfur en já erði hérna ágætis birðir af svona mexíkósku silfurbergi frá föður mínum sem að ég hef verið að nýta svona fyrir sjálfa mig. Nafnlaus spyr, hvað kom þér sjálfum mest á óvart í sögu silfurbergsins? Ég var sjálfur búinn að læra eðlisfræði og mikið ljósfræði og það sem að mér fannst svo magna þegar ég fór að svona lesa mig í gegnum þessa sögu alla sjálfur var hvað snertifletirnir eru ótrúlega margir við hluti sem að maður var búinn að vera að læra í háskóla og jafnvel niður í menntaskóla og hafði enga hugmynd um að þar hefði eitthvað silfurberg frá Íslandi komið við sögu. Þannig að svona af því að maður þekkti raun og veru alla söguna sjálfur frá sjónarhóli eðlisfræðinnar sjálfar þá hérna var svona mjög skemmtilegt og kom á óvart hvað í raun og veru silfurberg liggur allstaðar eins og rauðu þráður þarna í gegnum þessa sögu. Þóra B. segir takk fyrir frábæran fyrirlestur, vissumt en ekki nærri allt. Og Kristján Jónasson þakkar sömuleiðis fyrir góðan fyrirlestur og annar nafnlaus þakkar líka fyrir. Og einn nafnlaus sem viðbót spyr, hefur markvist verið leitað af silfurbergi á Íslandi? Já, það var eitthvað gert af því að reyna að finna aðrar námur svona þegar það fór að kannski vel að ljóst að það væri væri að minnka frambúðu þarna úr Helgustaðanámunni. Og til dæmis sko, hefur verið leitað á fleiri stöðum í kringum þessa eldstöð þarna í Reyðafirði en það hefur mér vitandi ekki borið neitt árangur og Ísland er nú mjög stórt, það er kannski enn hægt að leita heilmikið en kannski er heilmikið að silfurbergi einhver staður en bara mörg hundru metrar ofan í jörðinni en þá sko, kannski þarf að bíða í einhver ár þúsund í viðbót þangað til að það nær yfirborðinu en eins og ég sagði þá er nú hlutverk sko, silfurbergsins svo miklu minna í dag og svo margir aðri staðir þar sem hægt er að finna það væri þá ekki nema bara sem áhugavert náttúrufyrirbæri. Brynja þakkar góðan fyrirlestur og spyr var hagnýtt gildi silfurbergs aðallega til að meta hreinleika efnis svo sem sykurs? Nei, það er sko, það er alveg endalaust sko, sem að er hægt að nefna í af hagnýtingu. Ég eiginlega best að ég vísi bara á bókina varðandi það sko, það er eiginlega of langt mál að fara að telja það upp hér. Hallgrímur Jónasson þakkar góða bók og fyrirlesturinn og Anna Berg sömuleiðis og svo ætla ég að það eru hérna tvær í viðbót frá Ragnari Sigurðssyni sem var með spurningu á hann.
og ætla að hafa það lokaspurningarnar því klukkan var orðin 4. Hver finnst þér vera merkilegasta tilraunin sem þú lýsir í bókinni þar sem Silfurbergi notað? Sú fyrri? Já, ok, ég kannski klára hina. Hérna, já, sko, persónlega þá held ég að Já, það kannski erfitt að velja. En kannski þessi tilraun sem Mikael Faraday gerði þar sem hann notaði Silfurberg til að sýna fram á að hann gæti notað segulsvið til þess að hafa áhrif á ljósið. Af því að á þeim tíma sko, var enginn sem að hafði í raun og verið tengt þessa hluti sérstaklega saman. En Faraday sem var, sko, hafði aldrei hlotið neina menntun, hann var samt sko, eitt frægasti tilraunavísindamaður Bretlands. En hann svona vann aðalega þannig að hann bara prófaði sig áfram með hluti og hafði eitthvað svona alveg sérstakt svona innsæi og gerði þessa tilraun sem að varði í raun og verið til þessa síðan að það var hægt að slá því föstu hvað ljós væri og það var náttúrulega eitthvað sem að og fólk var búið að vera velta fyrir sér í árþúsundir hvað eiginlega er þetta sem við köllum ljós þannig að ég held að það svona ef maður ætti að nefna eitthvað eitt, þá finnst mér það alveg hreint ótrúlega mögnuð tilraun. Og hún tengi, setjum spurningin tengist hinni fyrir, er það afgerandi í þessari tilraun að nota Silfurberg? Já, það var það þá, sko. Við myndum náttúrulega gera hana öðruvísi í dag, en það voru notuð sem sagt svona Nicol prismu og það var algjörlega afgerandi alveg eins og það var afgerandi í þessum tilraunum sem að Pasteur var að gera og þeir sem að komu á undan honum og eftir. Þá var þetta eina svona raunhæfa leiðin til þess að útbúa skautaljós í mælitækjum. Það var að nota Silfurbergið og það var sem sagt alveg fram til svona 1930 sem að eða 40 sem að hérna sem að það var í raun og veru eina leiðin til þess að gera þetta það var að nota Silfurberg og allavega fram að og rétt fram er aldamóti 1900 þá þurfti það Silfurberg að koma frá Íslandi því að það var engin annar staður í heiminum sem að þar sem að var vitað að væri hægt að finna það. Þá bara ég þakka ykkur hlustendur fyrir bara margar og góðar spurningar og Kristján, ég þakka þér aftur fyrir afar fróðlegt og skemmtilegt erindi.